LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. April ni 7 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu China ralkap lei thazaang kham dingin Andaman tikulh ah India nih venhimnak an ngeih. Shwekuku ah a ummi BGF sakhan panga PDF phu fonh nih an lak. BGF 85 an thi, hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh. Shwebu ah bomb fimtawl dingin a rami sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu bomb puah hnawh hna i minung pali an thi. Kani peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei minung pathum an thi. Kale khua nitlak lei ninga chung kahdohnak sac ralhrang lei in minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna timi tlangtar le a dang thawngtlang cheukhat hna ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Shwekuku ah ummi BGF sakhan panga PDF phu fonh nih an lak. BGF 85 an thi. Hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh timi tlangtar ka rak chim lai. Karen ram, Myaungyi peng, Shwekuku khua ummi BGF sakhan panga cu PDF phu fonh nih an lak khawh i kahdohnak chungah BGF 85 an thi. Hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh tiah Lion Battalion Commando nih an thanh. April ninga zinglei suimilam 5 le cheu hrawng thawk in Captain A hruaimi Lion Battalion Commando nih BGF pawl an kah hna hi a si. Kahdohnak chungah BGF sakhan panga an lak khawh i sac ralkap le BGF 85 an thi. 60 leng an i hliam i hriam phun 70 le phun nga zong an lak khawh tiah an cathanh chungah cun hmuh khawh a si. Shibu ah bomb fimtawl dingin a rami sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i minung pali an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Shibu peng ah bomb fimtawl dingin a rami sac ralkap pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu bomb puah hnawh hna i minung pali an thi tiah LPDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangkong khat media ah a chim. April ninga zinglei suimilam 8 hrawngah Shibu peng Titi Pyusawṭhi khua in khuasarih komh tluk Khua-ukbawi Mong Saing le Jiphiu Kung khua ah sakhan chiah in umhmun khuarmi sac ralhrang pawl hna i ralhrang pawl hna i bawm in Titi khua le Jiphiu Kung khua kal ah bomb fimtawl ding in an rat lio ah cu mezin lampi hmun pakhat ah mipi ralkap hna nih bomb puah hnawh hna in minung pali an thi tiah theih a si. Pyusawṭhi minung pali a hmun ah an thi colh. Titi khua panmi a simi khuasarih ukbawi a min a thang ngaimi Pyusawṭhi hruaitu Mong San le Tayo U zong fak ngai in hliam pu. Sizung ah sii thlopbulnak an ngeih cuahmah lio a si tiah kan theih. Pyusawṭhi Win Htwe cu a tlau i a thi lai tiah kan zumh tiin LPDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi LPDF, TTT, Shibu LPDF, DOG Killer, Shibu People Defense Force le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kani peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kani peng Tayadaw khua pawng ah kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi tiah DRPA sinin theih a si. April nali zanlei suimilam 12 hrawngah Kani peng Alecun Pyuya khua in sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi Sungma hrawng hna cu Taṭaw khua lei ah rallam sial in an rak luh lioah meter 100 chungah lam naih tein kahdohnak suimilam pakhat le cheu hrawng a chuak i sac ralhrang lei nih bomb rap cu caw pawl an pahter hna caah caw pali a nung in an tlaih hna i pathum cu bomb nih a puah hnawh hna i an thi. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei minung pathum an thi i tam taktak hliam pu tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak hi DRPA, KPDF, KGF le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si i kutsal meithal in an doh hna caah meithal cansualnak chuak in mipi ralkap pakhat fak tuk loin hliam pu tiah theih a si. Kayin ramkulh Shwekuku ram chungah sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i BGF lei in minung 85 an thi i an hriamnam 75 zong an lakpiak hna timi tlangtar rak chim lai. Kayin ramkulh Myawaddy peng Shwekuku ram chungah ummi sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu Bue Sewa hruaimi Lion Battalion pawl le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih an doh hna caah an sakhan cu an lak khawh i sac ralhrang pawl le BGF lei in minung 85 an thih pinah an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah Lion Battalion rianngeitu Angiata nih a chim. April ninga zinglei ah Shwekuku ram chung i ummi Duhsayet Longamya Mafia kong pawl le rithaisii pawl a tuahtu sac kuttang BGF pammi ram a simi Shwekuku ram chung. Thiwapolo, Thikotho khua hna ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl le BGF pawl hna cu Bu A Sewa hruaimi Lion Battalion phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak hin sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i sac ralhrang le BGF lei minung 85 an thi i 60 leng hliam an pu. Mah lawng si loin an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah theih a si. Kale khua nitlaklei ninga chung kahdohnak sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kale khua nitlaklei ninga chung kahdohnak sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna tiah CNO Upper Chindwin Region UCR Chin Amyotha Aphoicho Aṭha Chindwin Data sinin theih a si. March ni 30 zinglei ah Kale peng nitlaklei ah rallam sial in a rak lutmi sac ralhrang pawl cu Chantaji khua le Lapanchong khua karlak ah CNDF, CDF Tonzang, HNB, CR, PDA, PDF Zoland, Pakhaphat, RKDF, CDF KKG, Pinto U Pakhapha le CDM Sayin ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an kah hna. Zanlei hrawngah sac ralhrang pawl hi Nansopu khua chungah an lut i umhmun an khuar tiah theih a si. March ni 31 zing suimilam 8 hrawngah i thawk in zan a mui tiang Pinto U khua nichuahlei Thlammual ah kahdohnak a fah caah Kale khua in hriamnam ngan hna cu kah an rak bawmh hna. Mah kahdohnak hin sac ralhrang minung pahra an thi i 20 hliam pu tiah theih a si. Mipi vengtu phu lei nih an tei deuh hna caah sac ralhrang pawl hna cu zanlei suimilam 3 le 4 hrawngah vawlei lei le vanlei hriamnam ngan hmangin an kah hna. Mah kahdohnak hin sac ralhrang minung pasarih an thi tiah theih a si. April nikhat ah sac ralhrang pawl Nansopu khua an kil ṭhan caah kahdohnak a chuak lo. Asinain Kale khua in hriamnam ngan an kah. April nihnih zing suimilam 8 hrawngah Nansopu khua in Natakha chuang lei ah sac ralhrang pawl an rak kai caah kahdohnak hi fak ngai a fak ngai i zing suimilam 9 in 10 hrawng kahdohnak hi a chuak. Sac nih Muay Thai raltuknak helicopter in kah an rak bawmh hna pinah Kale khua zong in hriamnam ngan kah an rak bawmh hna tiah theih a si. April ni thum zanlei suimilam 4 hrawngah sac nih jet fighter pakhat, helicopter pathum in mipi vengtu phu hna cu an kah hna. Mah ruangah mipi vengtu phu hna cu Pinto U khua lei ah an kir ṭhan tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu Nongkung khua le Pinto U khua an lut i Bainka pawl ser in umhmun an khuar. Kahdohnak chungah sac minung pariat an thi i 18 hliam pu tiah theih a si. April ninga zinglei ah sac pawl nih Chinsuh khua le a pawngkam hna mipi vengtu an um ti ruahnak paoh in hriamnam ngan hna cu an kah hna. Mah hriamnam ngan an kah ruangah CNDF ralkap pathum hliam pu tiah theih a si. April niruk zinglei ah sac ralhrang pawl hi Chinsuh le Pinto U khua in an kir hnuah CNDF phu hna nih hmunhma thianhhlimhnak tuah dingin an lut i Pinto U le Nansawngpu khua lam ah mipi vengtu phu in ralkap pakhat a ruak le mipi pahnih i an ruak hna cu an hmuh. Sac ralhrang pawl nih an thanhmi mipi pakhat an thahmi mipi pakhat hi Falam peng Bualkho khua in Kale peng Pingkungci khua khual a tlawngmi Sui Kho Mawng kum 18 a si tiah theih a si. Kahdohnak chungah hliam pumi sac ralhrang hna cu Chinsuh khua Khrihfa biakinn chungah an thlop hna i Pinto U khua i inn li rawlbuk pakhat mei in an khangh. Hriamnam ngan hna cu kah ruangah Baptist biakinn, AG biakinn hna an rawk i sac ralkap pahnih an ruak an khangh hna mi zong hmuh a si tiah theih a si. China ralkap lei thazaang kham dingin Andaman tikulh ah India nih venhimnak an ngeih timi tlangtar rak chim lai. China ralkap thazaang a karhter chinchinmi cu kham dingah India ram nih Andaman tikulh ah venhimnak system pawl an chiah theih a si. China bawmhnak thawngin Kuku tikulh ah an sermi hna zong India nih ngiatthlaihnak a tuah peng theih a si. Myanmar ram chung sac ralkap nih Kuku tikulh ah hin vanlawng tliknak tual an ser i meter 1300 in 2300 tiang hrawng sau in an siam. Cu lawng si loin raltuknak ah hmelrua inn pawl zong an sak kong media nih a langhter. Cu pinah Andaman tikulh in kilometer 55 a hlatnak hmun ah thilkuatnak vanlawng zungpi zong an sak fawn. Kuku thilkuat Kuku tikulh thlanglei kap lei in India vanlei ralkap hna nih venhimnak system pawl he an ngiatthlaih hna kong theih a si ve. China nih ralkap le raltuknak lei thazaang an chap kong he pehtlai in India nih lehrulnak a tuah ve lai kong zong media nih a langhter hmuh a si. Lion Battalion PDF ralkap pathum hna cu Thailand palik nawlngeitu hna nih an tlaih hna. Lion Battalion ralkap minung pathum hna cu kahdohnak hliamhma an pu i Thailand ram Mae Suah i an i thlopbul lioah Thailand ram nawlngeitu hna nih an tlaih hna i sac kuttang rianṭuanmi ramri hngak Border Guard Force BGF sinah an kuat hna theih a si. PDF ralkap pakhat cu a nunnak a liam i minung pahnih tu cu sac ralkap sinah an kuat hna hi a si tiah theih a si. PDF ralkap Tiha, Sophule le Thennaung hna cu Magway ramṭhen lei i an kal lioah Thailand palik le ralkap hna nih an tlaih hna. Thailand Malu chuahnak zungah an hren hna hnuah BGF sinah an kuat hna. BGF sinah an kuat hna lioah hin PDF ralkap pathum hna cu tilawng in an kalpi hna i hi bantukin an kal lioah hin tilawng chungin an zuan caah ralkap Sophiule cu a nunnak a liam. A dang pahnih hna cu hliam an pu i mah hliam a pumi ralkap pahnih hna cu sac ralkap sinah an kuat hna tiah theih a si. Kan ralkap pathum hna lakah pakhat cu Thailand palik le ralkap hna nih an kah caah a ṭang ah kuan nih a khen i a nunnak a liam. A dang pahnih hna cu sac ralkap Major Nai Mong Zaw sinah an ap tiah Lai-om Battalion Commander i ralkap pakhat nih cun a chim. Chaklei Kalay kahdohnak ah sac ralkap minung pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Kalay peng chaklei Pindowu pawngkam ah a cangmi kahdohnak chungah sac ralhrang lei in minung pasarih an thi tiah CDF KKG nih April ni 7 ni ah khan an thanh. March ni 31 ni ah khan Nawngsupu khuate ah a rak kaimi sac ralkap Pyisawṭhi le CDF KKG phufonh hna karlak ah kahdohnak suimilam pathum chung hrawng a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak chungah cun TCDF, CNDF, PDF Kale, HNB, CR, PDA, CDM Sajin hna i bawm in kahdohnak an tuah i sac ralhrang lei zong in hriamngan lawng si loin helicopter hna zong in an hman tiah CDF KKG nih cun an thanh. Kahdohnak chungah a thimi sac ralkap ruak pasarih hna cu an hmuh i MA3 kuanbawm, 5.56 kuan pakul, namte le bek hna i tel in a dang thilri pawl hna zong an lak tiah CDF KKG nih cun an thanh. CDF KKG hriamtlai pakhat hliam a tuar nain thinphang awk a um lo tiah an langhter fawn. April ni hnih le ni thum zongah khan sac ralkap phu he kahdohnak a chuak rih i sac ralhrang lei nih vanlawng zong in vui tampi kahdohnak an tuah tiah theih a si. Nuathuci peng Minhyua khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu luhhnawh in an kah hna i panga an thi. Mandalay ramṭhen Nuathuci peng Minhyua khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu luhhnawh in an kah hna i panga a thi tiah Minchan Battalion pali in rianngeitu pakhat nih cun a chim. April nali zanlei suimilam pathum hrawngah Mingyua khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang le palik pawl hna cu rallam sial ding in an chuah lio ah an kah hna i minute 20 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Sac ralhrang lei in minung panga an thi. Mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Minchiam Battalion pali, Nuathuci People Defense Force, 27 Revolution Force, PDF MDY ṭangṭi phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Chawngte ah CADC MDC i thimnak 2023 ah hman ding Final Electoral Roll tlangsar a si. Tukum Chakma Autonomous District Council CADC ah Member of District Council MDC i thimnak dingah hman dingmi Final Electoral Roll cu April 5 ah Assistant District Election Officer Lawngtlai le Additional Deputy Commissioner Pu Abraham nih Congte CDOC Conference Hall ah a tlangzarh. Final Electoral Roll political party aiawh hna sinah a pek colh. Pu Abraham nih CADC MDC i thimnak 2023 ah hman ding Final Electoral Roll tlangzarh a si khawh nakhnga zumhtlak in rian a ṭuantu cungah lawmhnak bia zong a chim. Dik le fel tein thimnak a kalpimi a si khawh nakhnga hmalak a si kong a chim. I thimnak thianghlim felfai in a um khawh nakhnga political party hna ṭuanpinak nawl in saduhthahnak zong a chim. Hi caan ah hin election officer Pu Daniel Sailo nih CADC final electoral roll i timhtuahning report a pek. Final electoral roll dirhmun in tlangpi, dirhmun tlangpi zong a langhter fawn. Final electoral roll tlangzarh nih a langhter ning ah CADC ah MDC i thimnak vote nei kho pa minung 18,208 le nu 17,677 an dihlak in minung 35,885 an um. Draft roll in voter 587 an kalh. MDC bial 20 an um. Five Kamalanagar and constituency cu voter tambik a si i voter pa 1750 le nu 1783 an dihlak ah voter 3533 an um. Aitin Fulity constituency cu voter tlawm bik a si i voter pa 677 le nu 628 an dihlak in voter 1305 an um. Polling station 70 ummi lakah pakua ah pakhat Angkor Desuri as polling station ah voter 1051 an um i polling station Malka ah voter tambik a si. 13 ah pali Kalutlang polling station ah voter 144 an um i voter tlawm bik a si fawn. Lawnglung peng Kayinci khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu fawh hna nih an kah i sakhan cu an lak khawh pinah Pyisawṭhi 16 zong an thi. Tuningtar ramṭhen Lawnglung peng Kayinci khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih nihnih chung pehtlai in an kah i sakhan cu an lak khawh. SAC le Pyisawṭhi lei in minung 16 zong an thi tiah Lawnglung mipi vengtu ralkap i rianngeitu pakhat nih Hiangkung Khatet Media a chim. Mah ni 16 zinglei suimilam 7 le minute 15 hrawngah Lawnglung peng Kayinci khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu mipi ralkap pawl hna nih luhhnawh in an kah hna i kaphnih kar kahdohnak hi suimilam 5 chung hrawng a chuak. Pyisawṭhi sakhan cu mipi vengtu ralkap hna nih hriamngan 40 mm in voi 40 tiang an kah pinah sniper zong in an kah caah SAC ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah theih a si. Pyisawṭhi sakhan cu ti ralkap SAC SAC ralkap pawl hna nih thazaang an rak chap i hi bantuk in thazaang a rak chapmi SAC ralhrang pawl hna cu tilawng in an rak rat lio ah mipi ralkap pawl nih Mong Makhain khua in 40 mm hriamngan in vui hra tiang an kah hna. Mas naruk ni kahdohnak ah hin Pyisawṭhi minung paruk an thi tiah theih a si. Mas na sarih zinglei suimilam 9 le cheu hrawng zongah khan SAC ralhrang pawl le PDF karlak ah kahdohnak a chuak ṭhan. Mah SAC ralhrang pawl nih ralkap thazaang 60 hrawng in a rami an si i Kayinci Pyisawṭhi sakhan in an rak rat lio ah hin mipi vengtu ralkap hna nih an kah hi a si. Hi bantuk in kahdohnak chungah SAC ralhrang lei in minung 10 an thi tiah theih a si. Hi bantuk in ralkap thazaang chep ding in a rami SAC ralhrang pawl hna nih hin Kayin khua cu mei in an khangh caah mipi inn inn ruk zong a kaang. Mah lawng si loin Kayinci Pyisawṭhi sakhan ah hliam a pumi Pyisawṭhi cheukhat hna cu an lak hna i an kalpi hna tiah theih a si. Zan suimilam 9 hrawngah Mongmakhan palik sakhan in 81 mm hriamngan hna cu voi sarih tiang an kah caah mipi ralkap hna cu hnu ah an kil ṭhan. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi LLPDF, Guerrilla Revolutionary Force, DGRF, Yiphu People Defense Force, YPPDF hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Myanmar ah rian a rak i chengmi sac ralhrang pawl hna cu bom lunga in an puahhnawh hna i pahnih an thi. Magway ramṭhen Myan peng i rian a rak i chengmi sac ralhrang pawl hna cu bom lunga in an puahhnawh hna i pahnih an thi tiah rianngeitu pakhat nih Yangkung khat media a chim. April 5 zinglei suimilam 6 hrawng ah khan Myan peng Walthu Hinan me in rian a rak chengmi sac ralkap 70 renglo hna cu Cueyua khua le Wayinchain khua karlak ah bom lunga in an puah hnawh hna i Pyusawṭhi pakhat le sac ralkap pakhat an zapi in pahnih an thi. Mah lawng si loin palik pahnih le Pyusawṭhi pahnih zong fak ngai in hliam an pu tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi MUGDF, ṭangṭi phu fonh a simi Guerrilla phu pawl hna le Miang Pahkahpha ṭaihyin pakhat, ṭakhuai pakhat, ṭaseih pali hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Nuathuci peng Minyua khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu luhhnawh in an kah hna i panga an thi. Mandalay ramṭhen Nuathuci peng Minyua khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang pawl hna cu luhhnawh in an kah hna i panga a thi tiah Minchiam Battalion pali in rianngeitu pakhat nih cun a chim. April nali zanlei suimilam pathum hrawngah Minyua khua fimcawnnak sianginn ah umhmun a khuarmi sac ralhrang le palik pawl hna cu rallam sial dingin an chuah lioah an kah hna i minute 20 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak a chuak. Sac ralhrang lei in minung panga an thi. Mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Minchiam Battalion pali, Nuathuci People Defense Force, 27 Revolution Force, PDF MDY ṭangṭi phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Chawngte ah CADC MDC i thimnak 2023 ah hman ding Final Electoral Roll tlangsar a si. Tukum Chakma Autonomous District Council CADC ah Member of District Council MDC i thimnak dingah hman dingmi Final Electoral Roll cu April 5 ah Assistant District Election Officer Lawngtlai le Additional Deputy Commissioner Pu Abraham nih Congte CDOC Conference Hall ah a tlangzarh. Final Electoral Roll political party aiawh hna sinah a pek colh. Pu Abraham nih CADC MDC i thimnak 2023 ah hman ding Final Electoral Roll tlangzarh a si khawh nakhnga zumhtlak in rian a ṭuantu cungah lawmhnak bia zong a chim. Dik le fel tein thimnak a kalpimi a si khawh nakhnga hmalak a si kong a chim. I thimnak thianghlim felfai in a um khawh nakhnga political party hna ṭuanpinak nawl in saduhthahnak zong a chim. Hi caan ah hin Election Officer Pu Daniel Sailo nih CADC Final Electoral Roll i timhtuahning report a pek. Final Electoral Roll dirhmun in tlangpi, dirhmun tlangpi zong a langhter fawn. Final Electoral Roll tlangzarh nih a langhter ning ah CADC ah MDC i thimnak vote nei kho pa minung 18,208 le nu 17,677 an dihlak in minung 35,885 an um. Draft rule in voter 587 an kalh. MDC bial 20 an um. Five Kamalanagar and constituency cu voter tambik a si i voter pa 1750 le nu 1783 an dihlak ah voter 3533 an um. Aitin Fulity constituency cu voter tlawm bik a si i voter pa 677 le nu 628 an dihlak in voter 1305 an um. Polling station 70 ummi lakah pakua ah pakhat Angkor Desuri as polling station ah voter 1051 an um i polling station Malka ah voter tambik a si. 13 ah pali Kalutlang polling station ah voter 144 an um i voter tlawm bik a si fawn. Lawnglung peng Kayinci khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu fawt hna nih an kah i sakhan cu an lak khawh pinah Pyisawṭhi 16 zong an thi. Tuningtar ramṭhen Lawnglung peng Kayinci khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phu hna nih nihnih chung pehtlai in an kah i sakhan cu an lak khawh. Sac le Pyisawṭhi lei in minung 16 zong an thi tiah Lawnglung mipi vengtu ralkap i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatet Media ah a chim. Mah ni 16 zinglei suimilam 7 le minute 15 hrawngah Lawnglung peng Kayinci khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu mipi ralkap pawl hna nih luhhnawh in an kah hna i kaphnih kar kahdohnak hi suimilam 5 chung hrawng a chuak. Pyisawṭhi sakhan cu mipi vengtu ralkap hna nih hriamngan 40 mm in voi 40 tiang an kah pinah sniper zong in an kah caah sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah theih a si. Pyisawṭhi sakhan cu ti ralkap sac sac ralkap pawl hna nih thazaang an rak chap i hi bantuk in thazaang a rak chapmi sac ralhrang pawl hna cu tilawng in an rak rat lio ah mipi ralkap pawl nih Mawngmakhain khua in 40 mm hriamngan in vui hra tiang an kah hna. March ni ruk ni kahdohnak ah hin Pyusawṭhi minung paruk an thi tiah theih a si. March ni sarih zinglei suimilam pakua le cheu hrawng zongah khan sac ralhrang pawl le PDF karlak ah kahdohnak a chuak ṭhan. Mah sac ralhrang pawl nih ralkap thazaang 60 hrawng in a rami an si i Kayinci Pyusawṭhi sakhan in an rak rat lio ah hin mipi vengtu ralkap hna nih an kah hi a si. Hi bantuk in kahdohnak chungah sac ralhrang lei in minung pahra an thi tiah theih a si. Hi bantuk in ralkap thazaang chep ding in a rami sac ralhrang pawl hna nih hin Kayin khua cu mei in an khangh caah mipi inn inn ruk zong a kaang. Mah lawng si loin Kayin Ci Pyisawṭhi sakhan ah hliam a pumi Pyisawṭhi cheukhat hna cu an lak hna i an kalpi hna tiah theih a si. Zan suimilam pakua hrawngah Mawngmakhan palik sakhan in 81 mm hriamngan hna cu voi sarih tiang an kah caah mipi ralkap hna cu hnu ah an kil ṭhan. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi LLPDF, Guerrilla Revolutionary Force, DGRF, Yiphu People Defense Force, YPPDF hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Myanmar ah rian a rak i chengmi sac ralhrang pawl hna cu bomb lunga in an puah hnawh hna i pahnih an thi. Magway ramṭhen Myan peng i rian a rak i chengmi sac ralhrang pawl hna cu bomb lunga in an puah hnawh hna i pahnih an thi tiah rianngeitu pakhat nih Yangkung khat media a chim. April ni nga zinglei suimilam paruk hrawng ah khan Myan peng Walthu Hinan me in rian a rak chengmi sac ralkap sawmsih renglo hna cu Cuiyua khua le Wayinchain khua karlak ah bomb lunga in an puah hnawh hna i Pyusawṭhi pakhat le sac ralkap pakhat an zapi in pahnih an thi. Mah lawng si loin palik pahnih le Pyusawṭhi pahnih zong fak ngai in hliam an pu tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi MUGDF ṭangṭi phu fonh a simi Guerrilla phu pawl hna le Myaung Pahkahpha ṭaihyin pakhat, ṭakhuai pakhat, ṭaseih pali hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kani peng ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kani peng Tayadaw khua pawngah kahdohnak ah sac ralhrang lei minung pathum an thi tiah DRPA sinin theih a si. April nili zanlei suimilam 12 hrawngah Kani peng Alecun Alecun Pyuya khua in sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi Sungma hrawng hna cu Taṭaw khua lei ah rallam sial in an rak luh lioah meter 100 chungah lam naih tein kahdohnak suimilam pakhat le cheu hrawng a chuak i sac ralhrang lei nih bomb rap cu caw pawl an pahter hna caah caw pali a nung in an tlaih hna i pathum cu bomb nih a puah hnawh hna i an thi. Kahdohnak chungah sac ralhrang lei minung pathum an thi i tam taktak hliam pu tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak hi DRPA, KPDF, KGF le a dang ṭangṭi phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si i kutsal meithal in an doh hna caah meithal cansurnak chuak in mipi ralkap pakhat fak tuk loin hliam pu tiah theih a si. Kayin ramkulh Shwekuku ram chungah sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i BGF lei in minung 85 an thi i an hriamnam 75 zong an lakpiak hna timi tlangtar rak chim lai. Kayin ramkulh Myawaddy peng Shwekuku ram chungah ummi sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu Bue Sewa hruaimi Laium Battalion pawl le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih an doh hna caah an sakhan cu an lak khawh i sac ralhrang pawl le BGF lei in minung 85 an thih pinah an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah Laium Battalion rianngeitu Angiata nih a chim. April ninga zinglei ah Shwekuku ram chung i ummi Duhsayet Longamya Mafia kong pawl le rithaisii pawl a tuahtu sac kuttang BGF pammi ram a simi Shwekuku ram chung Thiwapolo, Thikotho khua hna ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl le BGF pawl hna cu Bu Sewa hruaimi Laion Battalion phu le a dang ṭangṭi phu pawl hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak hin sac ralhrang pawl le BGF pawl umhmun khuarnak sakhan panga hna cu an lak khawh i sac ralhrang le BGF lei minung 85 an thi i 60 leng hliam an pu. Mah lawng si loin an hriamnam 75 zong an lak khawh tiah theih a si. Kale khua nitlak lei ninga chung kahdohnak sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kale, Kale khua nitlaklei ninga chung kahdohnak a sac ralhrang minung 25 an thi. PDF pakhat le mipi pahnih sac nih an thah hna tiah CNO Upper Chindwin Region UCR Chin Amyotha Aphoicho Atha Chindwin Data sinin theih a si. March ni 30 zinglei ah Kale peng nitlaklei ah rallam sial in a rak lutmi sac ralhrang pawl cu Chantaji khua le Lapanchong khua karlak ah CNDF, CDF Tonzang, HNB, CR, PDA, PDF Zoland, Pakha RKDF, CDF KKG, Pinto U Pakha le CDM Sayin Tangti phu pawl hna i bawm in an kah hna. Zanlei hrawng ah sac ralhrang pawl hi Nansopu khua chungah an lut i umhmun an khuar tiah theih a si. March ni 31 zing suimilam 8 hrawng ah i thawk in zan a mui tiang Pinto U khua nichuahlei Thlammual ah kahdohnak a fah caah Kale khua in hriamnam ngan hna cu kah an rak bawmh hna. Mah kahdohnak hin sac ralhrang minung pahra an thi i pakul hliam pu tiah theih a si. Mipi vengtu phu lei nih an tei deuh hna caah sac ralhrang pawl hna cu zanlei suimilam pathum le pali hrawng ah vawlei lei le vanlei hriamnam ngan hmangin an kah hna. Mah kahdohnak hin sac ralhrang minung pasarih an thi tiah theih a si. April nikhat ah sac ralhrang pawl Nansopu khua an kil ṭhan caah kahdohnak a chuak lo. Asinain Kale khua in hriamnam ngan an kah. April nihnih zing suimilam pariat hrawng ah Nansopu khua in Natakha chuang lei ah sac ralhrang pawl an rak kai caah kahdohnak hi fak ngai a fak ngai i zing suimilam pakua in pahra hrawng kahdohnak hi a chuak. Sac nih Amwaita Ṭafai raltuknak helicopter in kah an rak bawmh hna pinah Kale khua zong in hriamnam ngan kah an rak bawmh hna tiah theih a si. April ni thum zanlei suimilam pali hrawng ah sac nih jet fighter pakhat, helicopter pathum in mipi vengtu phu hna cu an kah hna. Mah ruangah mipi vengtu phu hna cu Pinto U khua lei ah an kir ṭhan tiah theih a si. Sac ralhrang pawl cu Nongkung khua le Pinto U khua an lut i Bainka pawl ser in umhmun an khuar. Kahdohnak chungah sac minung pariat an thi i 18 hliam pu tiah theih a si. April ninga zinglei ah sac pawl nih Chinsuh khua le a pawngkam hna mipi vengtu an um ti ruahnak paoh in hriamnam ngan hna cu an kah hna. Mah hriamnam ngan an kah ruangah CNDF ralkap pathum hliam pu tiah theih a si. April ni ruk zinglei ah sac ralhrang pawl hi Chinsuh le Pinto U khua in an kir hnuah CNDF phu hna nih hmunhma thianhhlimhnak tuah ding in an lut i Pinto U le Nansawngpu khua lam ah mipi vengtu phu in ralkap pakhat a ruak le mipi pahnih i an ruak hna cu an hmuh. Sac ralhrang pawl nih an thanhmi mipi pakhat an thahmi mipi pakhat hi Falam peng Bualkho khua in Kale peng Pingkungci khua khual a tlawngmi Sui Kho Mawng kum 18 a si tiah theih a si. Kahdohnak chungah hliam pumi sac ralhrang hna cu Chinsuh khua Khrihfa biakinn chungah an thlop hna i Pinto U khua i inn li rawlbuk pakhat mei in an khangh. Hriamnam ngan hna cu kah ruangah Baptist biakinn, AG biakinn hna an rawk i sac ralkap pahnih an ruak an khangh hna mi zong hmuh a si tiah theih a si. China ralkap lei thazaang kham dingin Andaman tikulh ah India nih venhimnak an ngeih timi tlangtar rak chim lai. China ralkap thazaang a karhter chinchinmi cu kham dingah India ram nih Andaman tikulh ah venhimnak system pawl an chiah theih a si. China bawmhnak thawngin Kuku tikulh ah an sermi hna zong India nih ngiatthlaihnak a tuah peng theih a si. Myanmar ram chung sac ralkap nih Kuku tikulh ah hin vanlawng tliknak tual an ser i meter 1300 in 2300 tiang hrawng sau in an siam. Cu lawng si loin raltuknak ah hmelrua inn pawl zong an sak kong media nih a langhter. Cu pinah Andaman tikulh in kilometer 55 a hlatnak hmun ah thilkuatnak vanlawng zungpi zong an sak fawn. Kuku thilkuat Kuku tikulh thlanglei kap lei in India vanlei ralkap hna nih venhimnak system pawl he an ngiatthlaih hna kong theih a si ve. China nih ralkap le raltuknak lei thazaang an chap kong he pehtlai in India nih lehrulnak a tuah ve lai kong zong media nih a langhter hmuh a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.